Ranikor Constituency Development Committee jangka UDP Ranikor Constituency RCDC mentakas ngi kila pelong ya kejingpen ko buram ya ki shispa prapu arngot ki samla puli ki bawan syakman haki kerdan puli beper bat kumju ru ya ki rang berkithai ya lekai ki balawan ra ya kanam ber keburam ya ke Ranikor Constituency hi berokawai kani kejing ai khusna bat pen ko buram kalongkum shibenta ban ai mensiem bat ban kentiu shu ki samla puli bakin nang ya ki shaprang haki jing puli jangki Hakani kasngi la longkong san na ba la kemen rembui menteri badai pet ya ketrat puli puthi jong ka jilla Meghalaya bat ka kongsi karkangor DC Southwest Khasi Hills District kala longkum ka sembut kongsan haringkat ka jinga dan lang uba Pius Marwen MLA MDC ke Ranikor Constituency The violence causes silence. Who are we mistaken? It's the same old thing since 1916. In your head, they are fighting. Mangi na po ka konsumsi ni kemen ni sengosarong nda piyo lepas haki kerdan baper undai ta mapi undai ta kiwi pa jupi ta kislong jupi nanoi ka konsumsi mangilang barok ni sengosarong ya ka jingkristom ya kecing wara ya ke buram ke jopi na tata ke konsumsi na tata ke distrik ke jelahi bro kawe ngatrai kanega thain bro kawe kat sakhi bale ngapawan ada katra nala kat sakhi bat ki school kelen kila don kibas kila kela bat menta susu tidak kela bat ke ke bangakren bat bat pius hapo assembly urat ya kicik trong konstitusi ka sarkar khasa bak nga kubur bak nga ong lada ka sarkar kala umbu kidebat pe kung kinigitay biya isko nado pangawan aja henday hado menta di ba pius idang kentul beging na persyan ka bangin la kande mabhatan na benta kanegatay namarba kanegatay ka don kecingkermen bong mane ladaw priu badang samla ubala pensyuri para samla kamau onda ula pratla ula prat biang ke jebin ku ulla pensyur susu bangai baka thai Ranikor kami kathai kathai warsan nangdo kathai wakaji kathai maheskola kathai balat kindon kaji kiu namne sakma te ki lok pa no ki samla bro ai tikma ketiga dan lebih berbat pius ku present jong Ranikor Constituency Development Committee ya trailang bat nang ya kentiu lang iwe komba kentiu ya kini kibayo ya kawat i recognize ki piri recognize ki kam ki ku nang ba kanai konstitusi kanang kiu sakma